Шъуимэфэ шӏу! Шъузеплъырэ 'Тӏокӏырэ плӏырэ Карат Today, Кфар-Камэ Рихьание и ТВ чанелэ ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Илъэсищ ипэкӏэ Республикэ Адыгеим къикӏэу делегацие муфтим ыцӏэкӏэ Кфар-Камэ къуаджэм къеблэгъагъ, ащ бзылъфыгъэхэри хъулъфыгъэхэри хэтыгъ. Ахэмэ ягъогу къырагъэхъужьынэу мыгъи нэбгырибл делегацие рэхъухи Кфар-Камэ къуаджэм къэкӏуагъэх мэлфэгъу мазэм ипшӏыкӏух мафэм. Делегацием ишъхьэтетэу япэрэтэу ягъусэтыгъэр Шъхьэлэхъо Ибрахьим, ар муфтим Адыгеимкӏэ игуадзэу щыт, ащ иблэкӏыуи Мэфэхьэблэ къуаджэми ишъхьэтетэу хасэм щытэу щыт. Ащ ди згъусэ гуадзэу къыфэхъугъ Жъэу Мухьамэд, ар ӏэкӏыбым бысымэн адыгэхэу щыпсэухэрэм ӏэпыӏэгъу яфэхъу, яфэплъэ, яӏокӏэ ахэр къырегъэкӏокӏых, итӏуанэ муфтиим фегъэхьыжьых. Ахэр Кфар-Камэ къуаджэм къызеблагъэхэм апэ дэдэу ти Адыгэ Хасэм етгъэблэгъагъэх, япэгъокӏыгъ Зэкэрые Нэпсэу Адыгэ Хасэ Кфар-Камэ къуаджэм ишъхьэтетым. Къафриӏотагъ макӏэу тафэдэу адыгэхэр мыщ щэпсэух, тары зэрагъэлъэгъутхэр тафэдэу япрограммэ къырагъэкӏокӏыт. Игущыӏэхэр къызеуххэм Шъхьэлэхъо Ибрахьим къеблэгъагъ, ари къытфэгушӏуагъ, сэлам фабэ къарихыгъ тикъуаджэм пэгъокӏыгъэхэмэ, етӏанэм Республикэ Адыгеем имэчыты ащ исурэти тэдзагъэу, шӏухьафтынэу къафэхьыгъэу къаратыгъ. Тафэдэу япрограммэ къекӏокӏыгъ, тафэдэу къуаджэ къызэрагъэлъэгъугъ, нэкӏо теблэгъэни къышъодгъэлъэгъут. السلام عليكم. تدرر تباب حمل عمل تشغل حكم شقيتني قد فتحت أنو درس لو درس أنو أتقول نام تتكبر لنا أسود رقوام وتتيب خداحية بركامي راحني يا داس كوبر يا جوجي قد خبسكو شقابسكو شقيزكو شتك تحما فرقي شقيق وتلراتا ورقا ورا إن شاء الله تحمي أما تاريخ شتم غار بقش فتصن فايكر لو مش فايكري في أمل كبري قدرت تجني تيجي خمسة سنة إيج مش كبس أنت فش جسا لبسهم جيفن جا من ناتخو خليل الأسكربات مراد شاقة نفسه لوسين أشرب هدسة نفسه نورا نرغب ساندرا حبيبتك وقت تشيل الشيشة أدهب أشرب هدسة طبقي خالد انجينير خاصة موجود ركات زرشكر يتلسك قصة قخرات ز شلم دسكبر حماتر يسأزات قخراك أش يغسكو نبهي دي قخرات ز شلا يغزق أنفرجة أنا بغيري ساري ساكتو شلم قلبالقي أكل تبس قارتي أوف غقواكي تي زقواكي مش أدونستاتي أوف تسكر شلم من الشرا ششرة دس سكول تودت يابس أنا ركلاسن يجي أشيب شركة شلم تكي أنا غنو موجود سكول برا وراكوك شعلتي إماتشي نمترا شركة ما يابسكو راقوج أيجنخر يتلسي الشم يجي يتلسي تفن نسا جالت الكوري سيداوجاكو أشهدي تفتي أكما أنا حسب وناغوكما ذرافكو الشتي أرج على رأي غير رأي غبخو قد أنشر شلمدت يشجع كبر أدغزات دس كبر يتلشر شنقر رخوي كوكب تخزريك Тхьэм насып къытити, тибзи дгъэкӏодыгъэп, къэдгъэнагъ. Тикӏалэхэри адыгабзэ махъэм къыхэхъухьэх, адыгэ щэлэным ешъуагъэхэу яянэмэ ябгъэмэ къакӏэкӏых. Кфар-Камэр ары апэрэ школэу дунаем Адыгеем нэмыкӏырэу адыгабзэ дыригъаджэу школ дунаим тэтыгъэр. Ащ икъырэужьын зыгорэхэр къэхъугъэх. Ащ едгъэхъугъ мыгъэрымкӏэ историе адыгэм егъэпхыгъэу ятхы, лъэу тикӏалэхэр зэдгъэджэнхэу тыфаехэр. Адыгэ историери хэтэу адыгэ кӏалэхэр еджэнхи, яшӏэрэ нахь горэ хъун фэшӏкӏэ. Горэм Тхьэм иӏомэ, тыублэт ари хэдгъахьэу. Тышъуфэразэ, моущтэу насып къытфифагъэу тэлъытэ, ӏэкӏыб къэралыгъоу адыгэ къуаджэм тыкъэкӏуагъэу щыт, етӏуанэ чӏыпӏэ къодыеп, Алахьэм ыгъэлъэпӏагъэ чӏыпӏэмэ ащыщэу щыт мы чӏыгур. Мары тыгъуасэ мэщытми тыщыӏагъ, кӏалэхэм ар нэрылъэгъукӏэ алъэгъугъэу щыт, ари кӏо тигуапэ дэд, шъыпкъэ пӏонэ зыхъукӏэ, кӏалэхэри, шъорихэри, шъори шъузэхэтэу зэдеӏэхи, моущтэу тэри тыкъэкӏонэу тыхъугъ, тхьаегъэпсэу, ежь Нихьади пащи къызтырагъэнагъэп, тэри дэгъоу къытигъусагъэх, Хъалили кӏо мары Нартыхъум нэӏуасэ тыфэхъугъ, ари дэгъоу къыддекӏокӏы, ари кӏо апэрэмкӏэ къасӏо шӏоигъор тэ лъэшэу кӏо тхьашъуегъэпсэу къышъотэӏо. Ятӏонэрэмкӏэ къасӏо шӏоигъор мы тыкъызхэхьагъэу тыкъыздэхьагъэ чылэр зэхэтхыщтыгъ, зэзэгъэзэфагъэр, етӏуанэкӏэ шъуи пчъэхэмэ апэкӏэ шъуигухэр шъуадэжькӏэ къакӏорэ хьакӏэхэр къафызэӏухыгъэу зэрэщытыр бэрэ тэӏущтыгъ. Куп горэ илъэси шыплӏы ипэкӏэу зыкӏэбэжьмэ къэкӏуагъэу щытыгъэх. Къафэмыӏотэжьэу алъэгъугъэрэ етӏуанэ зыхэлэжьагъэхэрэ ари кӏо тигуапэ дэд. Моущтэу ӏэкӏыб щыӏэ адыгэ купым моущтэу ежь ямылъэпкъэгъухэм ахэсхэу моущтэу яӏоф дахэу зэтегъэуцуагъэу, гъэпсыгъэу зэрэнэсын лъэкӏыгъэхэр дэгъу дэд. ӏофыгъохэри щыӏэх, тэ хэкум исхэм япэ шъуикӏыгъэу тэлъытэ. Ари лъэшэу тэ а ӏофым тегъэразэ, моущтэу диныри, етӏуанэкӏэ лъэпкъ ӏофыри шъущымыгъупшэу шъузэрэлажьэрэр дэгъу ыкӏи тыгъуасэ джэгу тызхэлэжьагъэм тызэрагъэблэгъагъэм лъэшэу кӏо Къигъэлъэгъуагъ шъуи зэхэтыкӏэ дахэр. Ари кӏо, Алахь Талэ лъапӏэ лъагэм селъэӏу, Алахьэм кӏо шъукъиухъумэнэу, Алахьэм шъуигъэбэгъонэу, нахь пчъэ ӏаджи къышъузэӏуихынэу, шъуиӏофхэр нахь гъэпсыгъэу щытынхэу ары. Фэгъэхьыгъэу къасӏомэ, сэ Республикэ Адыгеем муфтиятэу тиӏэм сыщылажьэ. Тэ ти муфтиятым чӏыпӏитӏу къеубыты, хэкумрэ Етӏуанэкӏэ Пшызэ шъолъыр зыфаӏорэмрэ кӏо угощыгъэ хъугъэх, Краснодарский краимрэ джай джа чӏыпӏитӏур еубыты, джай диныр дин ӏофы щызетэхьэ. Сэ дин зэхэщапӏэм илъэсибл фэдиз хъугъэ сызэрэлажьэрэр, кӏо сэри Алахьэм насып къысфихьышъ, апэрэмкӏэ Сурием сыщеджагъ, етӏуанэ Эмират сыкӏошъ япшъэнэрэ еджапӏэр къыщысыухыжьи, кӏо къэзгъэзэжьышъ, кӏо сылэжьэнэу едгъэжьагъ. Кӏо тэри Алахьэм ишыкуркӏэ къэпӏон фаер шъыпкъэр тэ ти дин зэтеуцонымкӏэ, тидин къэӏэтынымкӏэ апэ дэдэу ишӏуагъэ тэзгъэкӏыгъэхэр ӏэкӏыб къэралыгъохэм ис ти лъэпкъэгъухэу адыгэхэу ары. Ежь зэкӏэу джа ӏэкӏыб къэралыгъо ис адыгэхэм тхьаегъэпсэушхо ятэӏо, моущтэу кӏо хэкур, хэкур зыщамыгъэгъупшэу къызэрэкӏохэрэр, къызэрэдэлажьэхэрэр ари джакӏэ шъыпкъэ пӏон фай. Иджы диным икъэӏэтын тэ Алахьэм ишыкуркӏэ Урысыем тэ тичӏыпӏэ шыкур тэӏо дэхэкӏаеу щэкӏо. Мары шъори зэхэшъохы Урысыем чӏыпӏэ зэпэмышъхьафхэм загъорэ бырысырхэр къыщэхъух, ау кӏо Алахьэм ишыкуркӏэ Тэ джа тхьаматэ тфэхъугъэ цӏыфхэр, муфтиехэр, етӏуанэ кӏо ащтэу кӏалэу къакӏорэхэр, етӏуанэ кӏо ежь шӏэныгъэлэжьэу къихьагъэхэр, икӏыгъэхэр, джа зэкӏэхэмкӏи тӏэ зэкӏэдзагъэу тызэдэлажьэ. Алахьэм ишыкуркӏэ ежь Адыгеер хэкур къызыубытыкӏэ мэщыт тӏокӏиплӏырэ ирэ иты хъугъэ. Мыкӏи тэ инахьыбэрэмкӏэ тыкъэкӏонэу тызфэхъугъэр мары Нихьад Алахьэм егъэпсэу Нэпсэур бэрэ къытхахьэу щыт, дин хасэм бэрэ къыкӏахьэ, иамалкӏэ Нихьад бэрэ ишӏуагъэ къытэкӏы, ари кӏо машалахь тигуапэ мощтэу Адыгеем хэкум Нихьад Нэпсэум фэдэу шъуадэжькӏэ къызэрикӏыгъэр. Ари мощтэу шъукӏомэ ялэжьакӏэрэ язэхэтыкӏэрэ шъулъэгъун, гущыпсэ горэ хэшъухын, шъори кӏо зыгорэхэри жъугъэфедэных ыӏо пчъагъэрэ ыӏощтыгъ. Тэри кӏо джай тыкъэкӏоным тыкъынэси тыкъэкӏонэу тызэрэхъугъэр. Сэлам фабэрэ тхьаегъэпсэурэ шъотэӏо, мощтэу амал зэрэтфэхъугъэр тыкъэкӏонэу ыкӏи Алахьталэ лъапӏэ лъагэм селъэӏу джащтэу кӏо тызэнэсын лъэкӏынэу, тызэдэӏэпӏан лъэкӏынэу, адыгэ лъэпкъым нахь ишӏуагъэ едгъэкӏын лъэкӏынэу, нахь ипэ едгъэчын лъэкӏынэу Алахьталэ лъапӏэ лъагэм селъэӏу. Тхьашъуегъэпсэу. Тхьаразэ къышъуфэхъу. Сэлам фаби нэжъугъэсыжь нахьыжъ Нихьадэ. Ары сэбэбырэ хъугъэр, япэу къыздэгущыӏагъэр, шъукъызэрэкӏотэри. Нэӏуасэ шъуафэтшӏыщт кӏалэхэр Мыхьамэд Мыхьамэд зэманым Косово икӏыжьыгъагъэхэм ащыщ. Мэфэхьаблэ итхьаматэу щыт, имэрэу щыт. Кӏо Мэфэхьаблэ чылэу Мыекъуапэ пэблагъэ. Инахьыбэрэм джай ӏэкӏыб къэралыгъо къикӏыжьхэрэр джай дэтӏысхьажьых. Етӏуанэкӏэ мэщыт гори дэт ай ащ иӏимамэу мэлажьэ. Етӏуанэ тэ тидин зэхэщапӏэкӏэ муфтиим инаибэу ӏэкӏыб ӏофхэмкӏэ адэлажьэу щыт. Етӏуанэкӏэ Мыхьамэд мэщытым къакӏорэ кӏалэхэм ащыщ ишӏуагъэ ригъэкӏы. Етӏуанэкӏэ зэхахьэу щыӏэхэм адэлажьэ, макӏо зэрэлъэкӏэу диным ишӏуагъэ ригъэкӏы шӏоигъо. Етӏуанэ мокӏэ укъакӏомэ Рустам Очэпщые щыщ, ари зэу зыкӏэлэшӏумэ ащыщ, ари диным джащтэу ыуж итэу, диным илъэгъэкӏотэн ыуж итэу джащтэу щыт. Етӏуанэкӏэ Руслъан, Руслъани джащ фэдэ къабзэу диным ыуж ихьажьыгъ, диныр елэжьы, кӏэлакӏэхэмкӏэ ишӏуагъэ дэгъоу къытегъэкӏы, инаӏэ къытегъэты, ари диным илъэгъэкӏотэн джащтэу ыуж ит. Бислъан, Бислъан Бэрзэджмэ ащыщ, ари кӏо мэщытым къакӏорэ кӏалэхэм ащыщ, бизнес бизнесым пылъэу щыт. Мэщытым игъэцэкӏэн джахэм мэщытым изэгъэзэфэн, игъэкӏэрэкӏэн джахэм адэлажьэуи щыт. Етӏуанэкӏэ кӏо тэ дин гъэӏорышӏапӏэм хасэ фэдэ тиӏ, ар хасэм къыхахьэ. Етӏуанэкӏэ Артур Миндыумэ ащыщ, мыр Артур ипэкӏи хьакӏэу ми къэкӏуагъэу щытыгъ. Кощхьаблэ районым Кощхьаблэ кӏо мукъатӏа иӏэм хэкум иӏимамэу щыт. Дин зэхэщапӏэм кӏэлакӏэхэм адэлажьэу джащтэу кӏо ипащэу ипащэу щыт. Тэшӏэ афэдизэу гъэшӏэгъонышхоу шъодгъэлъэгъуни къышъуфэтхьыни зэрэщымыӏэу шъхьаем кӏо тикупыкӏэу Адыгаем игъуамэ пыузыхъукӏэ гъэшӏэгъонкӏэ. Мыр ти гупчэ мэщыт Адыгеемкӏэ. Мыр Адыгэ Республикэм ыкӏи Пшызэ шъолъыр ащыпсэурэ быслъымэнхэм ядин дэлэжьапӏэ ыцӏэкӏэ Кфар-Камэ щыпсэурэ адыгэхэм афэтэгъэшъуашэ. Къалэу Мыекъуапэ игупчэ мэщыт джары. Тхьаразэ къышъуфэхъу. Мы мыр мы тхылъыр Мы тхылъым кӏо Адыгеем, Черкесием ихъаритӏэхэр итых. Хъаритӏэжъхэри зэкӏэри тхылъхэм аритхэр мыхэр аугъои къыдагъэуцуагъэу щыт. Мыр зы кӏалэ горэм зэхихыгъэу щытыгъ тызэрэкӏорэр, ариӏуагъ, Мы тхылъыр сэ шӏухьафтынэу къысфагъэшъошагъэми ыӏуагъ, сэ сцӏэкӏэ ыӏуагъ, Кфар-Камэ дэс адыгэхэм сэ афэсэгъэшъошэжьы, афэсэгъэхьы, ыӏуишъ, Бузарэ Хьабатыкъо Азэмат ар джар тыкъакӏо зэхъум къыдигъэхьыгъ. Етӏанэ мыи кӏо тарихъ ӏофым пылъэу инглизыбзэкӏэ урысыбзэкӏэ тхыгъэу тхылъ гохэр къыздэтхьыгъэх, ахэри кӏо ашӏогъэшӏэгъоныщтых, библие мэктабэ шъуи айкӏэжъугъэлъыных. Мыр ныбджэгъу аӏоу зы журнал къыдэкӏы, ари ар мазэ къэси къыдэкӏы адыгабзэкӏэ, ари ари къышъуфэтхьыгъ. Мухьамэд. Разэ къышъуфэхъу. Джары джы пщыгъоу уапэгъокӏын сшӏыщт. Ар мызионым кӏэсхьат. Тэри тышъущымыгъупшэнэу тэзэрэзым ыӏугъа итхырэмги иӏорэмги тыстынэу Мыр тыдэ сӏоми къэсӏуагъ. Турциеми бэмышӏо тыщыӏагъ. Ай адыгэ хасэм ятӏуагъ. Адыгэ кӏалэу кӏуэгъа къихъухьагъэхэмэ. Тхьагъэпсэу ятӏуагъ сыд зыпӏорэм тихэку Адыгэ Республикэм хэкум къихьажьыгъэ хъоу зы гухэкӏ тигу къырамыгъахьэу чылэр къытфашӏи, чылэр мары кӏопӏащи илъэгъугъ, зэкӏэхэм ялъэгъугъ. Мэфэхьабл яӏэу гъогу цыпэм ӏут. И айдэсыр зэкӏэ адыгэ нэмыкӏ къэралыгъо къикӏыжьыгъэхэр ары. Косовом щыщ орэхъу, Турцием щыщ орэхъу, итӏанэ Сирием щыщи, Америкэм щыщи дэс, Израиль щыщи нагъуитӏу дэс. Арызым чылэр машаллах чылэ дэгъу. И зэкӏэри къихъуапсэхэу, къенэцӏхэу чылэм ыштэщыт. Джыдэдэм Адыгэ Республикэм и премьер-министрэ къыхигъэхъожьыгъ чылэм нахь зиушъомбгъунэу. Айта унэ хапӏэхэр яӏэу, джар ахъщэ хэмылъэу ятэты чылэмкӏэ. И машаллахьо Майкопым пэблагъэу щытзы, Майкоп укӏотми ухэкӏожьытми чӏыпӏэри дэгъу дэдэ щыт. И а чылэм къигъэлъагъорэр адыгэ нэмыкӏ къэралыгъо щыӏэхэр шъори ары, шъукъэкӏожьынхэр ары, хэкужьым шъуепхыгъэнэу ары. Тхьам иӏомэ. Зэкӏэ къакӏорэр Адыгэ Республикэм чылэм къыдахьэу мэхъу. Адыгэхэр орэхъу е пщыӏэн пае ежь Урысыем исэу Москва къерэкӏ, Санкт-Петербург къэрэкӏ, хэт къэмыстми чылэм къыдахьа яшӏогъэшӏэгъонэу сыд зыпӏэрэм тарихъымкӏэ тэ тыкъэкӏожьыхэ зэхъум зэкӏэ хабзэм зэрэпылъэу, расмиеу зэрэкӏотэу а уахътэм тетыгъэ тхьаматэр къыкӏетхэжьи, къэрар щыӏэу, указ иӏэу, паспортхэри къытатыгъ, зэкӏэхэри машаллахьэу ӏофыр дэгъэхъу, тэри къытхэхъуагъэ хъугъ. Дунейм ехыжьыгъэр пщыӏэн пае Мэфэхьаблэ щыщэу нэбгырэ пшӏыкӏутӏум тырехьэ, хэхъуагъэр шъэныкъорэ тфырэ нахь охъекӏ. Хасэм щызэӏукӏэхэм еджапӏэм кӏащхи еджапӏэу тиӏэхэр гурыт еджапӏи сабый еджапӏи сабыйтфы нахь цӏыкӏухэри ӏыгъапӏэм къарагъэлъэгъух тафэдэу тибзэрэ тихабзэрэ диным игъусэу зэдэтхыхэу зэрэфитыр. مش إمام المؤذن الإمام. кӏэлэегъэджапӏэм къапэгъокӏыгъэмэ яхэтыгъ Чушъхьэ Рэндэ исабый кӏэлэегъэджапӏэм итхьаматэ ишъхьэтетэу щыт къафриӏотагъ тафэдизрэ дин пчъагъэ сыхьатым тхьаматэм зэреджэхэрэ къаригъэшӏагъ кӏэлэегъэджэу Блэнгъэпс Нурэ дин зыригъэджэтхэр. Ахэмэ тафэдэу къырагъэкӏокӏыгъ, тафэдэу зэӏукӏагъэх, нэкӏо тежъугъэплъи дахэ къэтӏотэт. Етӏанэм ныбжьыкӏэ хасэм къеблэгъагъэх Мунир Лӏыпӏи а хасэм ишъхьэтетым къаригъэлъэгъугъ залу ныбжьыкӏэмэ яӏэм зэӏукӏэ пшӏын, джэгу пшӏын зэрэкъырагъэкӏокӏырэ етӏанэ спортэу хасэм ныбжьыкӏэхэмэ къырагъэкӏокӏхэри зыщырашӏхэри къаригъэлъэгъугъ. مدرسة شيء خرم ريغ قنو شيء واجم توبلي يزش خفنا سمر ملاجة تكهم جت توبلي نحتاقر خير تشلغوا خير زلفغ خير شلم صيش شاغت رور يا قا ورر يا فتغسج أني يوجدت بصوت بسخي كرب تبصق ذلك ما فهم خكرة تحمل بيتهم يا فتوس يا يا تخيل Зимний лагерь, чумафа лагерь, غمافة лагерь, афаташи. أي غمافة غات يا فتق خكمة قصر يا يا تيا نفر أفقام غانو شالفر يرفع براحته شخيانكو قوش أصلا قمنا نخيا زاقو شي خفيف بشكمي سويمينج بول غمافة غمافة قصيدة تغلاجة مايم يا وجهة حماهم تودلني أوغستم لو خفت غلاجة القصر يجي يتسقاوكم واخر بزارين بزاز وجه عريقة بغنجنر أنا كولتورا ريقة بغنجنر وكنجنز وجه ما فقاسي ودلجة تدعي غاشرة قشعك أري غاشرة خابز الأوج بالخير شو عشي أشغل مقطر بشاء يتسقهم زي وجا تبقى محتاقر زي وجا زي تشيجا يبقى مي ورو قريبا أما يبقى أخوهما Гъэмафэм тыгъэлажьэ хъумэ, мафэхэр бзылъфыгъэмэ яӏ, мафэхэр хъулъфыгъэмэ яӏ, узэдэхьан щыӏэп. Пыкӏуадэрэ тэ къафэтхэкӏыжьынэрэ яӏэмэ ары бэс ипкӏэ пшӏэн тозги зыгорэ ятырэп. Гъогум ятырэп зыгорэ пкӏыхьэ. Ащ тафэрэр Етӏанэрэ гурыт кӏэлэегъэджапӏэм ящагъэх, ащ ишъхьэтетым Гили ицӏэкӏэ къыригъэблэгъагъэх, къаригъэлъэгъугъ классмэ зэрайсхэрэ тафэдэу еджэх. Сэнэӏэпэтӏу ащ адыгабзэ кӏэлэегъаджэу а гурыт егъэджапӏэм тэсми къафриӏотагъ, тафэдэу адыгабзэкӏэ етэгъаджэх. Сэ муфтием игуадзэу сыдэлажьэ. Ари кӏо тэ тыкъэкӏуагъ шъузэдгъэлъэгъун шъулэжьхэрэр, шъузэрэпсэухэрэр. Ари тэ бэрэу къэбар къыднэсыщтыгъ, кӏо шъуиӏофхэри дахэу зэрэзэтетыр, зэрагъэпсыгъэри, ари кӏо тэри тлъэгъун, тызыхахьэхэрэми афэтӏотэжьын, джащтэу кӏо сэлам шъотхын тӏуи тыкъэкӏуагъ. Тхьашъуегъэпсэу, лъэшэу тигуапэ къызэрэкӏуагъэр. Адыгэ музеим ишъхьэтетыр Заур Тхьаухъэ, ащи идэжьы къыригъэблагъэхи Шъхьэлэхъумэ яунэ къаригъэлъэгъугъ, историеу тиӏэр къафэтӏуатэрэ хымэу тызхэсхэми къафригъэшӏагъ. Етӏанэ музеим чӏищэхи гъэшӏэгъонэу тӏылъыгъэхэу, ӏэкӏыбым къикӏыгъэхэуи тикъуаджэми дэлъыгъэхэуи къапызгъэжьыхэу къыкӏэныжьыгъэхэри къаригъэлъэгъугъ. Мыр ӏуахыгъ илъэситӏу Мыхэр зэманым къоджэу коим дэсыгъэх щырагъэетӏупщагъэ, яцӏэхэри ямыти ящымыгъупшэжьынэу яшӏыгъ. Мыхэр рысымыжь дахэу тызишӏыгъэхэр зэкӏэ пшӏагъа. Рудин, мары зытихырэр ары псэури мыр яӏэпыӏагъ, мыхэр яфашӏыгъэх дахэу, мары моги пыгъэнагъэх. Мы къэралыгъоу тызисым адыгэ къоджитӏу тис, адыгэ къоджитӏур зым фэдэу енэу тэлъытэ. Зы хьакӏэ къеблэгъагъэмэ, мы зы къуаджэм адрэ къуаджэми тыщэнэу ары. Ащ пай Рихьание къуаджэми Самир Харун ишъхьэтетым идэжь ящэхи, якъуаджи къаригъэлъэгъугъ. Остыгъэкӏэ къакӏагъанэмэ, псэр къаштэмэ, къумгъанэ аӏыгъэу нэмаз тэшӏы. Тхьаегъэпсэу етэӏу мощтэу амалхэрэ сыдхэрэр кӏо ти кӏо ти лъэпкъэгъухэу адыгэ кӏэлэцӏыкӏухэм къызэрафагъотхэрэр, зэрадэлажьхэрэр ишъыпкъэу ари кӏо тхьаегъэпсэу тэ ятэӏо. רוצה להגיד תודה בשמו ובשם כולם על זה שאתם ככה מתעסקים במורשת ובדת ומאפשרים ונותנים את הכלים כדי ללמוד את הדבר הזה, זה לא מובן מאליו. Thank you very very much. ג'יהאד. السلام عليكم. السلام عليكم. جهادي شحوصة نهادي شب هذا نفسه نهادي مال Мэлфэгъу мазэм итӏокӏырэ щырэ мафэм тхьамафэ зыдэкӏым тихьакӏэхэр кӏожьынхэу Кавказым ежьэжьыгъэх. Ащ пай хасэм рагъэблагъэхи, хасэм итхьаматэ Нэпсэу Зэкерием Кфар-Камэ къуаджэм имэчыт тетэу яритыжьыгъ. Гъогумаф яӏуи дэхэ дахэу гъогум тагъэхьажьхи нагъэсэхыжьхи, къохьлъатэкӏэ быбыжьыгъэ хэкум Тхьэм иӏомэ къадгъэлъэгъори къадгъэшӏагъэри дахэкӏэ удэ яхьыжьыгъ. Тхьамафэ дэкӏыгъ, тихьакӏэхэри Кавказым кӏожьыгъэх. Тхьэм иӏомэ дахэу ялъэгъугъэри, дэгъу къадгъэшӏагъэри мыхэмэ зыдахьыжьыни афраӏотэжьыни къарыгъэшӏэн ахэми етӏуанэкӏэ афэдэ делегациехэр нахь бурэхъоу къэкӏонхи, зэрэшӏэнэу, зэрэхахьэу, зэхэкӏэу, зэрэлъэгъоу тыщыӏэнги тэлъаӏо. Шъо шъузеплъырэ тӏокӏырэ плӏырэ Каратудэй, Кфар-Камэ Рихьание ТВ чанел ары, Фейсбукымги шъукъэтлъыхъумэ тыкъэжъугъотыт, Тхьашъуегъэпсэу, сэры Айбек Нэпсэу, гъогу маф.